Non. Je n'ai pas connu, je n'ai pas vécu. Le cancer, les cellules attaquées dans ma propre chair, la lente agonie, l'entretien de longues heures entre la mort et la vie, la perte de cheveux, la chimiothérapie, la douleur dans mon corps, l'incapacité de faire et encore plus de croire. Non. Je n'ai pas connu, je n'ai pas vécu. Le viol, unique ou à répétition, celui qui est venu pétrir l'intimité, la déformer, la mortifier à jamais, la blesser, celle qui fait serrer les jambes et accélérer le pas dans la nuit. Non, je n'ai pas connu, je n'ai pas vécu les deuils trop tôt, jamais trop tard, l'arrachement, la tombe, un jour gris. Pourquoi un jour gris? Pourquoi il a plu? La précocité du départ, l'abandon, sans égard, soudain, la difficulté de pleurer, celle encore plus grande de réaliser. Non, je n'ai pas connu, je n'ai pas vécu les coups donnés et répétés, pluie de haine injustifiée, pluie de haine exacerbée, pour un mouvement de paupières mal placé, l'incompréhension, les coups, les silences entre chaque poing levé. J'ai ressenti tout d'abord ta douleur, puis ta folie, celle qui voulait continuer d'y croire, continuer de rire sans se laisser de côté. Mais par contre, oui, avancer, encore, toujours avancer. Encore un coup, et si ce n'est mourir, alors ce sera se relever. Encore un assaut, et si ce n'est périr, alors ce sera se secourir. Encore un effroi, et si ce n'est se soumettre, alors ce sera porter la gloire. Et si cela s'arrête, eh bien je serai là. Je n'aurais pas connu, je n'aurais pas vécu, mais j'aurai ton témoignage en don, en acte de foi, en cadeau, pour qu'une prochaine fois ce soit le courage, la foi, qui éclate au sein de nos voix.